Mana? Bab lah. Alhamdulillah, nah, bab cerita. Bismillahirrahmanirrahim. Babun. Babu asbabil hadasi. Ini bab menerangkan hadas. Lah. Ada di kitab lain tu babu ma yujibu taharah. Ada jua dah. Istilahnya barang aja. Terserah aja, sama aja. Bab nang mewajibkan bersuci. Ai al muradu indal itlaq wa huwa al asghar. Nang dikehendaki ketika sekedar penyebutan nang mutlak tanpa bakait disebut hadas, wa huwa itu hadas al asghar, hadas besar ta. Nah, itu indal itlaq nih mah. Itlaq tu penggunaan nang kada bakait. Tapi kalau handak menyebutkan hadas besar, lalu ditambahi hadas besar. Junub, haid, hadas besar. Apabila ikam penyebutannya hadas, fakat hadas haja. Hadas itu kaina al-mutabadir fi dzihni, nang cepat kita tangkap dalam pemikiran kita, dalam hati kita disebut hadas, itu hadas kecil. Nah. Nah. Wa yu'abbaru anha, diistilahkan jua dengan itu asbabul ahdas itu binawaqidil wudu, dengan pembatal-pembatal wudu. Nah, berarti hadas kecil kan eh? Ya kalo? Wudu pang batal. Pikir tentulah. Jima batal jua ya kalo? Batal jima itu. Bersentuh. Amun keluar mani kada batal. Ya, tapi ini hadas kecil maksudnya di sini. Wahiya jam'u sababin. Nang babu asbab tu nah. Wahiya itu asbab, jam'u sababin, jamak daripada sabab. Sebab, sebab akibat jar. Wa huwa itu sebab, lughatan pada lughat, ma yutawassalu bihi ila ghairih. Alat yang digunakan untuk mencapai dengan itu alat tadi ila ghairih, kepada orang lain. Itu sabab. Nah, sabab lah. Kenapa aja ikam kanyang? Kanyang tu sesuatu nang kita capai. Sebabnya untuk menghasilkan kenyang yaitu makan. Nah, makan tu media atau perantara nang menyebabkan menyampaikan ikam kepada makan. Itu secara lughat. Wa urfan, secara fikih. Fikih kan urat. Hah, urfan tu apa? Fikih, kita baca kitab fikih kalo. Timang fikih kalo. Fikih kalo. Mulai nah kok. Dan secara ulama fuqaha, ma yalzamu min wujudihil wujudu wa min adamihil adamu li dzatih. Sesuatu yang menyebabkan dapat, sesuatu yang memastikan dari adanya sebab itu menjadi ada orang lain, dan dari ketiadaan sebab menjadi ketiadaannya li dzatih, bagi zat yaitu sebab. Artinya amun ada inya, ada sabab, ada musabab. Ada makan, hasil kenyang. Itu kalau sebab. Tapi sabab ini ta'alluqnya adi aja, Mas, eh. Adat aja, lah. Jangan dipadahkan sebab tu memberi bekas, lah. Sebab tu ta'alluq, sabab ini adat, secara adat aja. Kan secara adat kan orang makan kan kanyang. Banyak aja orang makan kada kanyang nih, mah. Nah, ayo. Habis. Wa idafatuha ilal hadas bayaniyah. Wa lamuhu lil jins. Idafat nang asbab kepada al hadas, asbabil hadas, itu idafat bayaniyah. Jadi, babu asbabil hadas. Sababil hadas. Jadi sababnya ini ampat kah berapa itu? Ya, itu ampat lah. Ampat kena di situ. Wahia, wahia itu asbab. Nah, jamak lah tuh. Arbaatun, ampat. Nah, jadi sebab-sebab orang bahadas nang mewajibkan inya berwudu itu ampat. Pertama, khuruju syai'in min qubulihil mutawaddi au duburih, keluarnya sesuatu dari hadapan orang yang berwudu. Lah, orang tu batal berwudu, Mat ai. Berwudu nih bakantut, bakamih, hadapan lawan balakang keluar, maka itu ngarannya orang itu bahadas. Nah, makanya batal wudunya. Amun orang kada bewudu, bakantut, kada batal wudunya. Nangapa nang dibatalakan, sudah batal. Ya kisah orang teh handak bakantut libung-libung ini mah, handak sembahyang. Ujar urang, "Ikam sembahyang mulu. Baudu balum?" jar. Kan batal, kada batal. Ya nang libung-libung tadi pang jar, kaya apa aku handak batalnya, baudu aja kada. Jadi artinya kantutnya tu kada maulah batal, nang libung-libung tadi, tapi nang maulah batalkan wudu tu wudu nang sebelumnya berwudu, nang apa mamanta, bakamih. Qala ta'ala, "Au jaa ahadun minkum minal ghaid." Nah, wal ghaid al makan al mutmain mil ard tuqda fil hajat. Atau datang salah satu daripada kalian dari WC. Nah, mau bahira ya WC itu. Gaid itu maknanya tempat orang yang bertanang di muka bumi, di tanah, nang orang menunaikan pada tempat tu akan hajatnya. Ngapa, Mat? Tempat ngapa? Oh, betanang lah situ. Wah, sambil beruku, nyaman bener. Sambil beruku, paling nyaman sudah. Wa summiya bi ismih, dinamakan dengan namanya al-kharij lil mujawarah. Sawaun fin naqdi al-kharij al-mu'tad kal bul wan nadir kaddam. Lah. Bis. Ngapa tadi? Summiya bi ismihi al-kharij lil mujawarah. Kemana itu kembalinya tah? Summiya bi ismih. Lah. Gaid tadi kan, dinamakan kan, gaid, ya lah, semuanya. Gaid tu bi ismih, dinamakan orang nang, mohon maaf lah, orang nang, ya. Dinamakan dengan namanya kan tadi, au jaa ahadun minkum minal ghaid. Jadi maksud ghaid di situ tempat nang orang nang gasan buang hajat kita. Nah, ghaid tadi dinamakan dengan namanya itu al-kharij, dengan nama nang keluar. Ngapa nang keluar, Pak? Baiklah. Nah, lil mujawarah, karena di situ ada keterserasian. Kan ngapa gitu? Ha? Ghaid itu apa artinya? Ya lah. Asa kada nyaman menyambat. Lalu dinamakan kena, cuman bahasa Indonesia aja orang bahira lawan jamban. Nah, jauhnya lah. Mestinya bahira lawan pahiraan. Nah, tu pas tu ngarannya kaya itu. Tu mujawarah ngarannya dunia. Bahasa orang bahari. Basuhan tangan. Ngapa ngarannya? Wadahnya tu disebut pambasuhan. Nah, tu mujawarah aja. Tapi mun dingarani kubukan nih, mai, kada cocok am. Kubukan. Calukan ya, calukan bisa jua lah. Bisa, bisa caluk. Ya Allah. Mana lagi? Sawaun fin, Sawaun al-khariju al-mu'tad, sama ada nang keluar itu yang teradat, kal baul, seperti kencing, kamih, wan nadir, sama nang keluar itu nang jarang, kaddam, darah, darah kah, kencing kah, nang keluar daripada kubul lawan dubur, hadapan lawan balakang, sawaunnya fin naqdi, sama-sama batal. Nah, batal wudu. Bakamih darah, bahira darah. Kalau bahira darah itu penyakit, tapi kada separah urang nang bakamih darah lah. Itu lebih serius kalau urang bakamih darah tu lah. Kalau bahira darah tu bisa karena apa? Bahira darah tu lantaran panas bamamakan matanya lombok atau apa. Nah, jadi batal lah kaluar di kubul di hadapan, di dubur di luang burit, batal jua. Illa khuruju syai'in illal maniyyi, kecuali keluar mani. Nah, jadi kalau mani itu kada batal, tapi wajib mandi. Fala yanqudul wudu, kada batal wudu. Nah, nang kaya apa prosesnya orang keluar mani itu sampai-sampai ia kada wajib berwudu nang kada batal? Lah, amunnya jima, keluar mani kada batal kah wudunya? Ai, jimanya tu bersentuhan lawan bini, batal jua lah. Nah, ini ka'an ihtalama, prosesnya inya keluar mani itu seperti ia termimpi, orang nang tamimpi taguring. Guringnya qa'idan ala wudu'in, baduduk padahal berwudu. Nah, li'annahu yujibul ghuslal a'am minal wudu. Titik. Ini guring lah, duduk kaya ini. Kada taangkat taping buritnya. Beta mimpi kaluar mani itu kada batal lah, kada wajibnya baudu, tapi wajib mandi. Kenapa? Li'annal ghusl, apa? Li'annahu, karena seseorang nang tamimpi tadi, yujibu, wajib lah, al ghuslu, oleh mandi. Nah, wajib mandi. Baudu kada pang himai, tapi mandi wajib. Nang mana wudu al a'ammu, lebih mengumumi, ya lah, minal wudu'i, daripada wudu. Kan? Taharat mandi kaluar pada berwudu, ya lah, Don. Nah, saikungan awak mun wudu tu ada empat anggota ha, nang basahnya. Bes. Li syumuli jami'il badan fa min qaidah ma aujabu a'zamul amrain bi khususih la yujibu adwanuha ma'ahu bi umumih. Garis bawahi kaidahnya tuh di apa, Qurtubi ya, ngapang? Ngapa nih? Ngapa ngarannya, Mat? Nang kadua di bawah ini ngapa ngarannya? Allah. Kalyubi. Kalyubi. Jadi orang mandi wajib, cukup inya mandi wajib, kada wajib bawudu. Karena mandi itu lebih umum seluruh tubuh ketimbang hanya sekedar berwudu. Bawudu itu kan empat anggota aja, muha, dua tangan, rambut, dua batis, selesai. Kalau mandi saikungan awak, nah, dicakupnya sudah. Nah, lalu itu salah satu furu' daripada kaidah, nang mana kaidahnya tuh? Kaidahnya di bawah. Fahuwa min qaidatin, ini kasus ini termasuk di dalam kaidah anna ma aujaba a'zamul amrain bi khususihi, sesuatu yang paling wajib oleh lebih besar dari dua perkara secara kekhususannya, khususnya itu ma la yujibu adwanahuma, kada mewajibkan akan nang paling ringan daripada dua itu amrain, ma'ahu ma'a ma bi umumihi, karena tercakup dengan sudah keumuman itu ma. Nah, kaya mandi tadi, ma mandi. Aujabu itu mewajibkan lah. Aujaba lah, ma aujaba, sesuatu nang mandi nang paling wajib lebih besar daripada dua perkara, mandi lawan wudu. Kan mandi itu lebih besar daripada wudu. Dengan kekhususannya itu mandi kada mewajibkan nang paling ringan beserta itu mandi dengan orang nang sudah dicakup dengan secara keumumannya, yaitu wudu. Kada mewajibkan wudu lagi, sudah termasuk mandi. Apa lagi ya? Contohnya gini. Tuh, tuh, tuh. Kazzina al-muhsan fa innahu aujaba a'zamil amrain fa huwa ar-rajam bi khususi kaunihi zina muhsan. Fala yujib adwanahuma wa huwa al-jildu bi umumi kaunihi zinan. Seperti orang nang berzina, laki-laki atau perempuan nang sudah menikah. Kalau orang belum menikah, itu dicambuk 100 kali. Lah, nah, orang ini belum menikah, belum menikah berzina, tuh dicambuk 100 kali. 100 kali. Lah. Biarnya sudah kalau 200 kali, apa tadi sudah bezinanya, tapi ya belum menikah. Lah, dicambuk 100 kali. Nah, tapi kalau nya muhsan, orang itu sudah pernah menikah, balu sudah pernah menikah lah, biar kada lagi bini tapi pernah menikah, apalagi ada bini. Nah, bezina inya, bezina tuh ya sampai memasukkan, paham aja dah, topi baja tuh deh, ke dalam lubang, lubang ampun bebinian yang itu. Nah, itu termasuk zina. Nah, jadi kada boleh menuduh orang berzina lah, itu dosa besar. Dosa besar disebut dengan qadzaf. Wajib menuduh orang berzina, wajib inya mendatangkan empat orang saksi. Nang empat orang saksi itu bebujur melihat secara jelas dengan mata kepalanya bahwa seperti orang marasuk cincin ke lubang, lubang cincin ke dalam jari, marasuk jari ke lubang cincin. Kada boleh mendangar haja, Imai. Kadangaran pang ja pina ah oh, ah oh. Nah, pina uciakan ja kada kawa. Nah, apabila kada empat macam itu, wajib dihad 80 kali cambuk didera. Mengkadzabnya. Terlepas benar atau salahnya orang itu bezina, bujuran sekalipun dia bezina orang itu, tapi kita kada mendatangkan saksi, kita dianggap menuduh. Kenapa? Kan itu saking beratnya lah proses penetapan zina ini. Sama lagi orang nang menuduh anak zina. Anak zina. Ada dulu, Imai, kasus lah. Urang itu dipadahakan urang bepacaran. Lakinya ada, dipadahakan urang bepacaran. Pada urang bepacaran. Imbah itu betianan, beranakan. Lalu anaknya ngitu mirip lawan abahnya, eh lain, mirip lawan nang pacarannya tadi. Nah, lalu di kampung itu tumbur dipadahakan bezina lawan pacaran, pacaran itu jar anak si anu, anak pacaran itu jar, lain anak nang laki jar. Ini kada mudah-mudah ikam nang kaya itu. Ya kalo? Atau ngitu jar. Kan? Memadahakan dengan dalil, sekedar berdalil anak, rupa anaknya itu kaya pacarannya. Kada tantu. Banyaknya pang urang baranakan, ya kalo, anaknya kaya Rhoma Irama. Masanya bezina Rhoma Irama? Ya kalo? Di dalam kitab Budurus Sa'adah tuh semalam apa, Mat? Bagi orang nang berzina, eh berzina aja, bagi orang nang berjima, jima. Ketika berjima, apa nang terpikir di pikiran bebiniannya, mamanya ngitu nah, atau ketika lah itu bisa seperti itu rupa nang dipikirakannya, itu dalam kitab Budurus Sa'adah. Jadi hayal nang cantik-cantik gimana? Oh, hayal nang muas-muas lah. Bayangakan, jangan waktu menjimak bini itu, jangan menghayal si bini itu kan kaya si anu, jangan tuh, kim dosa haram lah. Jadi waktu nang keluar itu nah bayangan mudahan kaya ngitu. Atawa bebinian itu ketika betianan, betianan, bebinian gitu, betianan walau lawan lakinya. Jadi dalam kitab Budurus Sa'adah itu jua, makanya dianjurkan kan yang baginya bebinian nang hamil itu melihat orang-orang nang baik rupa supaya anaknya itu baik rupa. Bahasa kita sindiran kah? Sindiran. Nah, duduk urang kaya gini nah, melihat orang tuh baik kelakuan himai, bagus, bagus, maja baiknya rupa, salut nang si hamil gini orang itu, lahir anaknya bisa kaya orang itu, han, itu bisa. Sindiran jua kita menyambat lah, sindiran, han, sindiran. Kalau ikam himai kan dilihat orang, kaya si Ahim ja anaknya, harau ikam itu urang, han, itu wajib dikazab itulah. Kasian lah orang. Nangis tarus, menangis tarus orangnya. Lain anak lakiku, anak lakiku. Caka aku banyak duit tes DNA aku, dia kada berduit, orangnya miskin. Orang kampung lah. Nang kaya itu aja diulahnya dalil daripada wani banar madahi bezina sudah. Kan? Amun handak takuni bebujur ya kala. Nah, sakira jangan besasangkaan betutuduhan lagi, takuni bebujur. Ini anak siapa nah? Dintu haja bebujur. Inya masalah perzinahan ini hanya kawa ditetapkan dengan dua cara. Pertama dengan empat orang saksi, nang kedua dengan ikrar walaupun tanpa saksi. Maikrar, aku nyatakan ja bahwa aku sudah berzina dengan si anu. Nah, itu. Itu pun Rasul kada menerima langsung. Ada kalau jar Rasulullah, kalau nang di pusat, termasuk di pusat kalau ah. Kada wahai Rasulullah, ulun buat. Kada kalau tegepit di paha di sidin. Nah, kada wahai Rasulullah, ulun nyata melihat mata ulun seorang. Eh, mun kaya itu ja ayuha. Lalu dicabuk Rasulullah kan 100 kali. Orang handak betaubat kisahnya nih. Ya Allah, kada mudah-mudah lah ikam heh menuduh urang kaya itu. Apalagi betul anak kampang nih, anak kampang ini aja. Ada mamanya, mamanya bezina. Itu dosa besar tuh. Hah, dosa besar. 80 kali cambukan ikam. 80 kali lah. Ya kah? Mat. 80, 100. Ingat kah? Dek, berapa, Dek? Hah? 80 ya, kala? 80. 80 kali cambukan. Mun menuduh ikam, ya, ikam nang mencambuknya. Al-guzu, al-guzu. Nah, hakim atau orang tugaskan hakim. Kada boleh mancabuk ngitu. Nah, bi ayyura bayadul ibti, harus kelihatan putih katiak ngini. Wah, tinggi. Artinya kinayah gancang. Amun intu, nah, walet toy ini tah. Nah, behimat lu, cocok gitu. Mati habis dosanya. Allah Akbar. Oh. Nah, seperti orang nang berzina, nang muhsan itu lebih wajib dua perkara daripada rajam. Dengan secara, yaitu rajam dengan kekhususan inya itu zina muhsan itu kada mewajibkan yang lebih rendah daripada dicambuk 100 kali. Ini ya kala, karena itu termasuk dah. Karena hukuman rajam itu lebih berat daripada cambuk. Nah, itu jadi kalau pang orang nang berzina imbah dicambuk, imbah dirajam, dirajam itu orang apa tadi? Dipatak di sampai sini, ditawak lawan batu, matinya sampai mati, mati, dicambuk ke pulang 100 kali, kada lagi, kada lagi lah, termasuk di situ diumuminya sudah. Garis bawahi kaidahnya itu. Detek. Fahuna aujabul ghusl, maka di sini masalah mandi lawan wudu mewajibkan akan mandi bi khususi kaunihi maniyan, kalau khusus itu adanya mani, fala yujibul wudu bi umumi kauni kharijan, dengan tidak mewajibkan berwudu dengan memandang keumuman mani itu nang benda keluar. Nah, jadi kan memang mani itu keluar, benda keluar juga daripada hadapan, ya kala. Nang mana tadi teksnya bila keluar benda di hadapan tu mewajibkan mandi, tapi mewajibkan wudu lah, kecuali mani. Amun mani mewajibkan mandi. Nah, mandi itu lebih besar, lebih berat daripada wudu. Jadi kada termasuk lagi. Jadi wudu itu sudah termasuk di dalam mandi, sehingga kada wajib lagi berwudu. Habis. Ya Allah. Fala yanqudul wudu, ada istilah. Wa innama naqadul haid ma ijabihi al-ghusli. Wa ma ijabihi al-ghuslu lah. Al-ghusla, al-ghusla. Maf'ul ijab. Hanya saja batal wudu orang nang haid, kan keluar darah. Padahal wajib mandi. Paham lah? Tadi kan urang nang keluar mani kada batal wudu, tapi wajib mandi. Ya kala, karena mandi itu lebih besar daripada wudu. Kaya itu kala, Don. Kemudian urang dibahas urang musannif, musannif haid. Orang haid keluar darah, wajib kada mandi? Mat. Wajib lah. Tapi kenapa batal wudu orang keluar haid? Sama nih kasusnya. Keluar mani mewajibkan wajib mandi nang lebih berat, yaitu mandi. Haid mewajibkan lebih berat, yaitu wajib mandi ketimbang wudu. Tapi kasus keluar mani kada batal wudu, kasus keluar haid batal wudu. Paham lo pertanyaannya, Mirza? Mun kada paham, ulangi dulu pertanyaan. Kena tasalah. Bahasa Barang ai bahasa ngapa kah orang, bahasa Thailand kah betakon. Sekali jawabannya situ kemari, kada paham. Jadi hakun bepadah kada paham, jangan bepadah paham, jawabannya luput. Nah, li'annahu, karena orang nang haid tadi, la faidata li baqail wudu ma'ah, kadada paidahnya jua gasan ngapa wudu ngitu kada sing batalan beserta orang nang haid tuh. Aku betakon, Mat, orang haid beudu kawalah baca Quran, kawalah membawa Quran, kawalah inya sembahyang? Ada lah. Man. Kada paidahnya, maka dianggap dibatalakan sudah. Habis. Nah, bi khilafihi fil mani li baqai faidatun min fi salisin. Berbeda halnya pada masalah kasus keluar air mani, itu masih ada faidah. Contoh, fi salisin bi sihhati salatih, pada orang salisil mani, orang tuh keluar tarus mani, cerot, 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 keluar tarus maninya. Lilih tarus maninya, itu sah-sah saja sembahyangnya, qat'an bizman bila khilafin, tanpa ada khilaf ulama, sah. Iya lah. Bi annahu yanwi bi wudu'i fi sunnatul ghusli la raf'al hadas. Au bi annahu yanwi bi wudu'ihi fih, atau ia berniat dengan wudunya orang nang keluar mani, fih pada inya nang keluar mani tadi, sunnatal ghusli, sunat mandi, beniat, la raf'al hadas, kada beniatnya manangkatkan hadas. La yuqal qad yatasu mithlu dzalik fin nifas wa nahwih, haid, nifas, wiladah, li anna naqul hadza nadir. Oh, karena orang nang nifas itu jarang. Ala an yatasu salis bil haid, salis nifas, jarang. Wan nadir la hukma lah. Nah, sama kan benda kaning nang tabal. Ya kalo, wajib menyampai apa, bulu-bulu nang tabal kaya itu. Wajib menyampaikan air ke dalam permukaan, kada wajib menyampaikan air ke permukaan kulit. Kaytu kalo. Singot tabal, kumis tabal, jenggot tabal, itu kada wajib menyampaikan ke permukaan kulit. Nah, sekarang ada bulu mata, tempat tumbuh bulu mata, tabal bulu mata orang gini ai. Anu dunia, wajib lah itu nyampaikan air ke permukaannya, tabal bulu mata. Wajib, kenapa? Karena jarang, nadir, an-nadir la hukmalah. Situ kena kada cukup waktu yang bahas kita nah. Dunia meninggal jam sudah. Kita tuh kena nang mulai nang walau insadda makhrajuhu wanfataha tahta ma'iddatih. Nah, mulai situ lah. Mulai situ kena. Itu kena kita bahas nang la faidata li baqail wudu ila akhirih, nang berbeda halnya lawan air mani. Nah, kanapa? Itu lah. Kalau orang keluar mani wajib mandi, orang haid wajib mandi. Tapi orang keluar mani kada batal wudu, orang haid tetap batal. Nah, di situ kena kita bahas setelah. Al-Fatihah.